Dini engke ang awa belek khainai awa belek khaibani ready khaijak engke ma awa belek khaibani hinai thungno khaipaijak engke kisa motomani bagui ang badar roi chainai hinai rosoi rojak ta engke ang awa belek serma rok no phunuk maliya ta engke cherai bo mobile nai tongo engke ba ani mobile kaisa tang ba hin bagui no serma rok phunuk maliya engke tabo engke hor ni sibai mami song tong ha engke tabo amo tangskamo tokharung bwthai bazar sernai amono ang waisipano chai manai yakho engke serui chainai ta thogote thogya de engke je masa rok sabaidi de thogote thogya de thokjakbai ya engke norok helejak engke sidi sini sai khwnarok bailai engke tabo engke ang mogodang ruk tongo ayang mami bo songtutui mogodang bo ruk tongo ta engke mogodang rok rukbai ha engke no amo sinai ayang tebaisa engke mogodang ruknai mane ruk tongo ta engke tebaisa engke moi song tongo engke haike no ayang bai khe khaiui ma tongha ta engke tabo omo moi songnani bagui ready khaijak ta engke moi songnagra sina tabo engke ang karai rok boksai pailaha engke ani moi ni bagui ani bazar serani bagui karai boksai paiha tamo tokharung bwthai songani bagui tokharung songni bagui amo karai boksajak engke karai tongkhe no thok rok sinai ta engke amo songbai paiui tei kaisa moi tongo do tei kaisa moi baba kisi chacha toipaimani moi boila kisi chacha bwsakba kwthang chanai ba engke bono songnai ta bo momo ni pore engke bono songnai amono songnai ta bo moi bai paiha engke amono songui ronai thok roi paiha hor bwjalai chwng tongha hor kwbangma badai tini chalaha tei kisa roi rokra ha karai ti saya de bolai thangai lala खेतो दिखे आं खाइजak ta mobile ong tei kai bailo शाबाश बेटा बहुत बढ़िया nani खेतो tei bupang tong ha tabang video upload khai ui खेतो दिखे कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं kawati rong ni si video rong si video bu khai malia upload bu khai malia अच्छा me upload hor ni sini khai mani tang ba खेतो tei rong pung baila ha tang no thang tong phil ham video upload khai bai bu nai di खेतो bu tei tong ta ro ku su ro ni sha se tong ma si ja ta ang video bo upload khai ni thango hai watei bo hai ho ke phaisi hai watei banglang mani bang sok ham watei ta engke hai tabo engke nogo phai paijak ha bose watei bang tong khana nai thai mobile long si jaya bose watei bose ang ri ta hingka phai to engke ri bra sana engke ta tong thai sarap mani ski rong maliam ke tabo engke baba mo sokai mane dorm pai de homa bo mo sokai mane sai tong ha sai